pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na Miyerkules na pagkahapon po sa Tuya. Ang pagrespeto mi na naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabayan ang paglaom na sana po yaon na kita sa marhay asin ligtas na sitwasyon. May resulta na sa maghapon tang pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, pagsakripisyo asin iba pa sa paagi kan padagos niya tung panarig asin pagkapasalamat sa mahal na amang Diyos. Mama Mary Day ngunyan tabi Mama Mary Day Miyerkules igwa kita nin Our Mother of Perpetual Help Novena live yan taon-taon alas 5:15 ang hapon digdi sa DCGB. Ang programang Bicol Target naglalaom na yaon po kamo dyan, nagaantabay kasabay na pag-imitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 5 ang hapon. Katuwang ta dyan ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela Henry Mata. Master Control yaon dyan, Pading Nal Baldo, mantang dyan sa newsroom. Si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balderan, and Nicole Angloriani, kasabay man siyempre si Jimos Barrios. Sa pagsumadakan mga istorya lokal, national, international, siyempre yan nakakabara sa nindo sa muyang social media platform, nadadangog, news breaks asin major newscasts. Ang gabos na yan sa supervisyon ni News Director Mardela. Siyempre sa IT, ang sa tuyang broadcast po nahiling nadadangog worldwide netwide. Sabay na nadadangog nahiling sa tuyang mainstream radio sa AM band. Yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mampuan sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon. Standby muna tabi yung news team ta kuhaan tatulos ning pahayag informasyon na sa tuyang mga otoridades may kinaaraman sa pinag-antabayanan nyato na tsunami, kung ano na ang mga developments hali sa otoridad. Nasa linya si Chief Manong Rick Mendoza kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Sir Rick, maray na hapon. Si Pio po kan DCGB. Maray na hapon tabi Pio, maray na hapon sa gabos na parahinan kang DCGB. Maray na hapon po sa gabos. Ano po tabi ang latest diyan sa indong monitoring pagkatapos na ipinaluwas baga so advisory kan FIBOLCS na kasabayan Albay duman sa pinagpa-preparar, pinagpa-aktibar. Ano po ang very latest diyan sa opisina? Over. As of the latest, Manong Pio, naghahalat po kita kang abiso manhali duman sa PBOX Manila kung ililift na ninda. Taing kaso ilift ninda yan, mapasigundang mang kitang order para digis sa tuyang lokalidad. At nahiling ta po kasubago, duman sa mga video monitors hali mismo sa Rapu-Rapu and then sa mga postales bako managayong kalangkawan san tong tubig na nagtama duman sa tuyang mga postales. Kaya sa ngunyan po naghahalat na lang po kita katong pinal na order tabi Manong Pio taning ipaluwas taman digi sa Albay tabi. Mm-hmm. Now, para mientras na daay pa so orden na hali sa FIBOLCS na lifted na yung tsunami warning, is there any threat pa tabi tatibaan magkumpiyansa ang tao lalo bagbabanggibaga nahiling daay man ngayang nangyayari? Ano ang sa indong magiging further advice kayan, Manong Rick? Go ahead. Ang advice ta po sa ngunyan, maintain po ito kung anong order ta kasubago. Halaton ta po ang additional na orders. Pag-abot kay ito pong pinal na bulletin hali mismo sa PBOX. Ang apod kay ni
ang susog baga po duman sa susog duman sa abiso Kasubago until further advisories until lifted by the authorities. So mahalat po kita duman sa kung saan po kita kunyan, stay put po kita habang piga follow up na po kung ano ang mga developments man duman sa lado ninda tabi Manong Pio. Tatibaan pa Manong Rick, sir, magkarampante, nagbabanggi baga tabi ngunyan. So, stay put so mga nag-accede duman sa pangapuda na magpasiring sa higher grounds. Iyo po tabi. Siguro Manong Pio tanganing sigurado kita na para sa safety kaligtasan kan gabos bot nagiraray na reiterate na itong tsunami warning Kasubago na piga taukan sa tuyang pig-issue kan sa tuyang provincial government sa pagi ni Governor Noel Rosal. Active pa rin sa ngunyan dahil pa po siya piglift tabi. Pinag-abisuhan po duman ang gabos na mga barangays, munisipyo hampang kang dagat Pasipiko na mag-obserbar asin magkampante kung ano ang hiro-hiro kang dagat diyan sa mga lugares na naunambitan, and then dahil po sila kampante and then maghalat kang abiso sa giraray kan sa kang mga otoridades, lalong-lalo na kang sa tuyang PBOX and then sa tuyang PDRRMC. Matao po kitang instruction sa giraray po sa mga maabot na oras tabi Manong Pio. Ini ang kwan, in the meantime na dai pa nagluluwas sa abiso ning lifting kay na tsunami warning, is it safe na magkaraturog sa harong nindangon niya na banggit aday maning nahiling ngayang paghiro kan dagat bagaman may nahiling minimal, would it be advisable na okay maguruli na kamo diyan akong magkaraturog lalo na duman sa mga barangay na naunambitan ta Kasubago? Habang po dahil pa piglip tabi ang tsunami warning, dahil po kita magkampante, mas magayon na po na dahil kita mag-star o maggagawi duman sa tampikan dagat, mas maray na duman kita sa mga halangkaw na lugar, pasiguro po kita gabos, habang dahil pa po na-lift ang order tabi. Iyo, magayon iyan na ipinaluwas na mismo nindo, ipapaluwas mo man yan sa samuyang mga advisories, lalo nagbabanggi na ngunyan. Delikado kung an oras day pasabot baga. Iyo po tabi Manong Pio ang behavior katong behavior kang earthquake na nangyari duman day pa man ma-predict day sabot, so mas maray na pong inutan ta na mas salbadong lugar dumana mo na kita kaysa sa madipisilan kita pag abot kang diklom na. So mas maray na po duman kita po sa mga salbadong lugar sa ngunyan habang kita naghahalat-halat. Hindi mawawara man pong mawawara kung duman mo na kita habang naghahalat-halat kaning additional mga abiso hali sa mga otoridad tabi. We will release this maski sa online may tulos-tulos ngunyan na hapon. Ta importanteng makabalangibog ini maximum level tabi Manong Rick, sir? Iyo po tabi, salamat tabi sa estasyon niyo tabi Manong Pio sa imo tangani na makaabot tulos ang mas madali na makaabot sa mga konstituente sa Albay na apektado kay ning particular na tabi danger tabi sa ngunyan. Manong Rick, dit na minuto na lang, and pag naputol ako po ang maridayal. Diyan sa mga hururo niya to diyan sa APSE mo, sa mga seminars, maki-refresh ning diit kung ano ang oobserbaran kung may mangyayaring tsunami diyan sa kadagatan. Go ahead. Pag may tsunami po sa kadagatan, may unusual na mangyari na subakong normal na may nakahiling nag-atras sa tubig o biglang naghunas. Dahil po kamo magdalagan tabi sa dalampasigan o sa gilid kang dagat, tayo saro yan sa mga senyales na mabuelta manggiraray ang tubig pero mas makusog na tabi. So saro pa sa mga senyales itong
biglang nag-atras niya ang taramon sa mga costales, nag-atras sa tubig. Pag nakailing na po kamo kayo ni sinyales po yan na mabultada giraya na makusog. Kaya pag nakailing po kamo kanday kamo magpasiring sa mga tampikan dagat o haranido man sa kadagatan, kundi magduman na po kamo sa pinakalangkaw na lugar, tanganing nasa indong maabot sa madalian na panahon, tanganing pong makasalbar po kita tabi digi sa peligro na iyan. Pag sinabing halangkaw na lugar, kindly qualify, Sir Rick, ano po, building na halangkaw sa pinakatuktok o ground level? May kung sa mga rural na areas, itong mga halangkaw na ano nga po kani, halangkaw na mga bulod or halangkaw na mga struktura kung igwa, tangani na day po sinda maabutan kang paglangkaw o pagbultada kang makusog na alon kang tubig dagat. Pag nag-recede, biglang naghunas, then taod-taod yaon na so pagraga sa akan tubig, malantop, mabultada pa yan, makusog pa super sa pabultada kan sa dagat. Iyo tabi, mas makusog, mas halangkaw ang ang alon tabi na pwede kang darahon kang tubig dagat, as in pwede kang malamos or dadaraw ka pagiraray sa kwan kung saan ka doon tabi kang tubig. So pagruso, palaog, mabultada naman yan paluwas. Iyo tabi, iyo yan ang cycle, ang siklo kang kang pag nagkakaigwa ki tsunami dahil ang sabi sa English nga nag-recede, nag-atras ang tubig. But then may puwersa iyan pagbultada na iyo ang pwedeng makataong sa mga tao. Pag bultada ka na makusog, di lalanto pa na sa mga mga areang aabuton niya. Pag inabot na sa kasagkuran niya naman, masurog na naman pababa, pabulta na naman sa dagat, makusog man ito giraray. Iyo po tabi. Kaya baga may nahiling po kita sa mga video o kung kaya niyang darahon sa mga harong na mga wooden o kaya niyang magaba itong mga maluyasan ng klaseng harong o building na sa iyang aagihan tabi. And ano yan, sarusan ng ugada o nagkapirang ugada iyan? Nagkapipira pong ugada, sigun po sa depende po duman sa depende po duman sa kusog kang linog tabi. Sunod-sunod na waves po iyan tabi. Sige tabi, Manong Rick, sir, salamat. Lahat unless na ikaw pang idadagdag, go ahead. Naputol na si Rick, eksakto man so apod niya to, tawan taning dit na minuto pa, yan. Naputol tabi, naputol pa ng Sir Rick, nasa conclusion na kita, kung ikaw ka pang dagdag, go ahead tabi. Sa mga albayanos po na pigabisuan ta ka sa bago, manungod kaning peligro kang tsunami, kung mapupwede po, dyan na muna kita sa mga ligtas na lugar na dumanan ta ka sa bago habang day pa po ning pagbawi katong orden na pwede na kita magbalik sa tuyang mga dating pigirokan. So habang wala pa po ito, delikado pong maray, malay ta kung anong oras may alo na naman maabot epekto kang paglinog duman sa Russia, pasiring digis sa tuya. And then sa gabos po na yaon sa tampi kang kadagatan, kung may mga malilipatan pa kamo niyan, pwede po kamo magduman sa mga ligtas alangkaw na lugar, tangan inang sigurado po kita kang kaligtasan ta po. Dahil ta na pag-isipon ang inconvenience, kundi ito pong kaligtasan kan sa tuyang mga pamilya, kaligtasan ta po, gabos. Mabalas po, maray na hapon tabi. Thank you so much. Mabuhay ka mo dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Si Sir Rick Mendoza, yaon dyan mo niyan na mamayo. Malinaw tabi, sa indong nadangog na abiso, hali dyan sa mga otoridades. Dahil pagkakampante tabi, lalo niyan nagbabanggi, halaton po na bawion na ka na Fibolks ang tsunami warning. May mga istorya kita dyan sa luwas. Nasa linya man si Karen Nicole Ala. Dagdagan tang impormasyon. Okay ba ang linya ni Karen? Sige. CGB
On the Spot Report. Engaging. Karen, thanks for waiting. Good afternoon. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Pigtatrabaho na sa sanggunian panlalawigan ng Albay na pagbawalo na asin i-regulate ang mga online sabong asin ano pang klase nin online na sugal digdi sa probinsya ni Albay. Iyan ang makusog na ipinahayag ni 3rd District Board Member Das Maronilla sa Executive and Legislative Agenda bilang chairman kan Committee on Games and Amusement sa saro sa iyang magiging pinakabagong legislative agenda sa sanggunian panlalawigan asin sa probinsya nin Albay. Sigon kay Kinatawan Maronilla, nasa pagtrabaho ng ngunyan kan Kinatawan asin kan komitiba an ordinansa na nagbabawal o magre-regulate kan mga online sabong sa bilog na probinsya kan Albay. Dahil sa para sa iya, kaipuhan naman ang mga bagay na ini na may implementar sa lalong madaling panahon, lalo't palala na nin palala ang nadadarang negatibong epekto kay ni socially asin sa lado kan ekonomiya. Katakot kayan Sir Pio, tigtatrabaho naman ni Kinatawan Maronilla ang pagban o bawal sa illegal gambling o sugal sa probinsya tanganing mapreventaran ang addiction kan mga individual na padagos na nagagamit ka ini. Mantang tulos man na sinuportaran ini ni Governor Noel Rosal bilang napapanaw na agenda ni sa sanggunian durante kan elangunyan, lalo pat napapanaw man iningunya sa nasyon kan Pilipinas. Ta kung matatandaan baga, kadakol na mga Pilipino ngunyan ang nalulung sa mga utang dahil sa mga online gambling, isabong asin mga klase nin online sugal na pidyo karamit kan mga ini. Yan Tabi Sir Pio ang report, Karen Ala, District News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa sangguniang panlalawigan. Maray na hapon palang tabi sa mga paraan tabay ta dyan. Ano sana po nagdadangog pa tangunyan ko palang nabasa yung sa indong comment duman sa comment section kan sa tuyang DCGB News Online dyan sa JRB Calibration Battery and Tire Shop sa Lapu-Lapu tabi. Legazpi, good afternoon. Dyan sa Indogabos, paki-acknowledge kung nagdadangog pa kamo, naghiling JRB Calibration. Dyan sa Legazpi, si Sir Popoy Nabalmes, maray na hapon tabi. And kay Agnes na tabi sa Kamalig Branch kan JRB, maray na hapon tabi dyan sa Indo. JRB Calibration and Battery Shop, Tire Shop, mga fluids, goma, yan tabi dyan sa JRB. May pasindang ko yan ining digital wheel alignment, yan, wheel balancer tabi, wheel alignment, JRB Calibration. Good afternoon tabi sa Indo dyan sa Gabos. DCG. Buda kay Sir Boboy San Pablo sa tuyang amigong tunay. Sir Boboy San Pablo, maray na hapon tabi. It's nice knowing na yaong ka man tabi, nag-interact man sa programang Bicol Target. Joshua Bino. On the Si Pading Jomar palang una na inot, si Pading Jomar. Jomar Bien. On the Spot Report. Pading Jomar, marhay na hapon man tabi. What's happening? Salamat pa ni Pio, marin na hapon sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Walo na naman ang mga negosyo digdi sa syudad kan tabakong binisita kan Social Security System Kasubago, kay riba ang DCGB News. Hindi na parumdumon sinda sa obligasyon nila sa sendang mga empleyado. Ang team na pinanginotan mismo ni Madam Susan Malubag ang chief kan Tobacco branch Tobacco branch kang SSS. Kay riba si Attorney Ara Rotugal ang legal officer o representative kan legal division kan SSS. Iyuan buminisita pa din kami sa nagkapirang negosyo. Yan. Ang mga violation kay ni ang saro so non-remittance. Ano sabihin, registrado na siya pero dahil na nagre-remit, nakalingaw na kan obligasyon sa mga empleyado. 61,000 pati ang bayaran. 61,000. 61, size 1 mil. 61,000. Oo. Real estate developer ini. Pinasyaran may Kasubago nasa out of the country ang bilog na pamilya. Pero pinareceive mang girari duman sa mga enkargado ng duman sa tendang opisina. Ipaininahaloy na kumpanya pero sa mga primero sa nang
bulan, nagpakahulog, nagkariligawan na. Iya. So mga masunod. So, then pinasyaran mi man ang natatada pang 7 sa negosyo. Ini naman, dahil talaga nag-rehistro kan sa mga negosyo. Nako. Saro digdi pa de, Chinese na sobra na sarong dekadang nagninegosyo. Ay, Mariosep naman no. Although sadit Oo, lang, oo. sadit man lang pa de. Ang mga tinda niya baga pa de. So mga, o yan na, so mga made in China baga pa de, mga ilaw, mga gabos-gabos na mga yun. sadit lang. Actually, sadit supuesto, pero nasukon, malaan mga parabakal, nagbabaranggaan. Ay, talagang matindi. Pero ano yan, parang igwang deliberate ng pagbalgar ta. Masarong dekada na. Aram niya naman Roger kadang on sa that. Pilipinas. Roger, kan dumanon, may, nakauron may taga-tabako baga ko. Oho. Kaya bit ko na siya talaga ang kagsadiri dumaan, or Yan. daw. Oho. May pigtuturo na ibang kagsadiri. Oh. May pangaran, yun nga kagsadiri. Yun nasa lisensya man ang gad, ibang pangaran. Okay. Kang hinapot kang SSS, so pangaran ka ito, so may edad na, so gurang, so yun talaga duman nagmamanayar. So may narambaga kita ramo na ngaran na in-check na dahil may nagkasarabutan. Sus Mariosep naman ang mga sistema. Pagkatapos, Oh. garo, so dahil ba siya nakakasabot kay Style. Bicol Tagalog? Style. Oo. Style. Oho. Style. Oo. Basta pag-ihapot na, apin ka para simbag sana, accountant. Accountant. Puro sana accountant, nagsisimbag. Accountant kan angog. Gis anyos na siya digdi sa tabako, dyan sa tabako, kalukohan niya. Basta ano na, Oo. ikaw na baga, we need to remind you about this, your obligation on your employees on SSS. Mm. Simbag, accountant. Accountant angog. Tinagalog. Sino ang may-ari nito? Ah. Kailangan makausap namin para dito. Simbag naman, accountant. Ayan ko na. Scripted niya na yan. Is imposible yan. Kakar mo, Kosing Gaulo, Wafo Chan, si Rimatian. Pinaresibi na sana duman sa ano. So sales so nag-araw-araw di ba kada mga Pinay duman na sana pinareceive so notice kan violation. Marasa pa man ba yan? Kasuhanaan. Jesus Mariosep. 10 anyos na. Tapos, istorya ko nga so sa ma'am na so sabi ko more than 10 years na yan na Oo. nagligosyo. Oo. So halo yun ang bagyong nagkabararo ng tabako. Romdo mong ko ito, more than 10 years na ito. Diyan pa ako nagbakal kay Solar ilaw light. na 12 volts. Yan. So di baterya, gamit yung baterya kan motor. O di baterya. Diyan pa niya ako nagbakal. Walang iya. Well, anyway, so yun yan, naglibot pa kami sa iba. So, iba, may sarado. Expected na sarado dahil ang taang negosyo ka ito. Halos minabukas man ang ganito, mga udto na. Oho. Mga nagsiserve sa pagkaon, may mga pwesto hanggang banking matanga umaga-aga. Yan. Kaya, expected naman talaga na garo ngayon sarado pa yung alas 10. Oho. So, babalikan na sana itungon niya na hapon. Roger. And sa total, bali, so kasubago, ang matatarget man sana kung kaso nakbayad, dahil ang taso iba, puro sa man sana ito registration, non-registration. So dati na nakarestro ko na paniring ko ta na arugan so paglibot may man last month, Iyo. na pagdulo kami, automatic buminayad kina 98,000 pesos. So, Yan. taga Santo Domingo na may negosyo. Mhm. Ang target may man ko kasubago, ang target ka SSS, 1,000 61,000 pesos. Mhm. Kundi, nagpapasiram-siram sa ibang nasyon. Oh. So may sadiri as in pamilya. Yan. Yan pa rin mga dagdag na impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Anong advice tabi pading Nalda? O pading kwantabi Costa Enterprises, nagdadangog, Chief Tech Ramira, nagdadangog hali ka duman sa Costa, si Tata Bonjing, sa Costa Enterprises. Good afternoon tabi kay Madam Beth Costa, dyan sa kabus na yaon sa Costa Enterprises, sentrong-sentro kan Legazpi. Maray na hapon sa Indo.
Joshua and Chief Jimmy, compadre, medyo inabot kita kaya kan oras kan pag-acknowledge kan mga sponsors. Pag naputol, redial na lang kamo tabi. Oras Pilipinas, alas 4:36. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable.
Idiretso ta na ini, sundo na magsarado kita ngunya na pagkahapon sa programa. Okay ba ang linya? Pakicheck yung tatlo. Okay silang tatlo. Sige. Sa tuyang tropa dyan sa luwas. Joshua Bino on the spot report. Joshua, thanks for waiting. Marhay na hapon. Yes, maray na hapon. Sabi Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Siring sa talagang tiglalauman na mangyayari ni Anino kan Prime Water. Kay Sir Pio nagpasilag sa pinapod na committee hearing kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay kasubagong aga para paghururonan ang nangyayari ngunya na water crisis sa munisipyo kan Daraga Albay. Matindi ng gibo-gibo yan. Ano? Physicalmente daining nagduman. Wara, Sir Tio. Nya, igo lamang ning kwan, igo lamang ning nagpaabot ning mensahe hali sa inda kung anong rason nata dahil sinda duman? Wara kinag-abot, wara kinotisya. Grabe na ini. Grabe na. Grabe. Iba kung sa karaw, it's an insult to the people of Daraga. Pati sa mga elehidos. Pati sa elehidos. Yan, insulto. Sa puyong yan, insultong maray. Oh. Kaya nga ni medyo kasabago, murusoton si Vice Mayor Labruiz na pigasusugo man so SB Secretariat na nga irate giraray na pagsurat sa Prime Water ta di Sir Pio ta bako sa nasaro kudi nagkapira mga committee hearing ang mga maabot na sa mga masunod na semana tabi Sir Pio and sabi nga ni Vice Mayor Labruiz ipot niya into record na nag-imbitar kita sa inda wala kinag-abot. Tama and ni pasugo lamang o kanada ipo kayo makadyantaaro kayo ni wara ni uy ni ay wala lamang. Grabe ka, Kwang. Grabe ka, kunyan. Jesus Mario Joseph. Insultong da. Niya anong nahamanan duman sa hururon? Igwaning konklusyon lamang para mientras? Oho. Nagpadagos tabi, bako sa na Prime Water palang tabi, Sir Pio, kundi pati man sa Daraga Water District, wala man kinag-abot. Ano madason-rason kang dawad? Day man, tanaw man akuan. Isus ko man. Sa ngunyan, sa ibong ka na kawaran ng presensya, ka na duwa ko tang importanteng ahensya na dapat madangog kasubago, nagpadagos man gari tabi Sir Pio, itong nangyaring committee hearing and maray sa naman, nag-atindir, so pinag-imbitaran na dating General Manager Sir Pio kan Daraga Water District kan taong 2013. Sisay. Si Engineer Antonio Balacano. Yan, si Sir Tony Balacano. Nag-attender ini dumantang Sir P. And pinag-presentar niya so report, halawig na so naging presentation niya kung ano ang sitwasyon kan Daraga Water District kan taong 2013 bago naglaog ang Prime Water. Ayun. Kung yan, sabi Sir Pio, yung presentation, nagkaigwanin pagbaba sa supply ka na tubig sa Sir Pio kan mga bulan kan Hunyo, Hulyo at Agosto kan 2013 na iyo ang sabi ni Manny Atty. Ayan Makasinag iyo man ang saro sa naging rason pasihan kung nata naglaog ang water district sa joint venture agreement buda ang private concessionaire na Prime Water. With the assurances gayod na okay kami bahala. Madadagdagan ang tubig nindo. Siyempre yaon sa promesa sa poon na mapapakaray tabi Sir Pio ang serbisyo kan tubig. Kaya siyempre ang water district dahil man basta-basta malaog sa sarong agreement na wala kinahiling na bintahe para sa inda, lalo na supply kan tubig. Binanggit yan ni Sir Tony Balacano. Kung tugaring, yun ang so nangyari, habang naghaloy, basta lang nag-deteriorate. Jesus Mario. So servisyo tabi Sir Pio. Pero, yun na yan, so, laging initial lang tabi Sir Pio yung resulta, at least, nagidali kaya si Mayor Tamaso Sugda siya sa Vice Mayor's
league Iyo, election oho, sa oho. Subago. Kaya nato da so mga konsyal, si Consul Bob Magalaw na ating Consul Atty. Ayan. And sigun kay Atty. Ayan, tadi Sir Pio, at least natawan na kita si kumbaga backgrounder tabi Sir Pio na iyo ang magiging bagyan para sa mga masunod naman na ipapapod na hearing ta susog sa direktiba ni Vice Mayor Labruiz sa masunod naman tabi Sir Pio nga simana ipapapod giraray na prime water asin ang water district ipag-retirar so ipinadarang surat tuman kung kaya baad lamang masupog and sa masunod na simanang hearing mag-abot na. Yan, day lamang naglalataw dyan na ano ang posibleng mas coercive measures na pwedeng gibuhon ninda. Taigon ng panalmingan baga, perang besman gayda na ipinaapod yan sa Sangguniang Bayan ka nakalis na set ka na ilidong opisyalis. Arog man ka na nangyayari. Nagbutwa lamang ang ideya dyan na what if kung mangyari na naman ng arog ka na sitwasyon? Actually, nahapot ta Sir Pio si Atty. Ayan, tabogado baga, kung ano ang pwedeng penalidad sa prime water, halimbawa na kung perang basis ng day talaga nag-aabot, pag tigi-imbitaran. Ang problema pala ng garing Sir Pio, taday man ki contempt power, Iyo. ang Sangguniang Bayan. Daing contempt Yung power. ngayon ang saro sa mga, yung ngayon ang saro sa mga limitasyon. Sa mga Okay. hearing kaya na pinapapudindang pagtiripon. So, is there a possibility na mag-filing resolution ang Sangguniang Bayan na i-abrogate o kanselaro na iyan na kontrata kan water district buda kan kunyan kan prime water? Would it be legally possible kung nagbutwa yan dyan over? Dahil pa nagbutwa ang siring kantabi Sir P yung ororon, ang termi lang na bubanggitan, itong sukakusgan man ninda dahil duman sa joint venture agreement. Pero ang sabi ni Vice Mayor Labruiz kaso bago, dahil man niya dapat mapugulan ang SB o ang LGU na magkibo kay magkakadigo man ang mga aksyon. Pero madepende na Sir Pio sa magiging mga resulta kan mga masunod na pag-pururon kung ano talaga ang pwede nang maginibo para masolusyonan ining problema sa prime water. Yan, di... Gari ang sabi ni Vice Mayor Labruiz sa masunod na hearing, sa may initial information daw siya na si Mayor Victorete nagduman sa luwa, baka da sa masunod na public hearing, imbitaran man si Mayor Iyo. para surug-surug ng gawa. Iyo, oho. Kaya kaabang-abang ang mga masunod siyempre yung lockdown, at least kumbaga nahiling ta na so paghiro ka na duwang halangkaw na sa ngakan pag-gobyerno sa Daraga, so chief executive muna so legislative body. Okay, duang mission mo naman dyan tabi makisuyo, Joshua. Dumanon so ining prime water, tumuktok sa opisina duman. Ano man na reaksyon ninda kung ano? Basta yaong kita duman, makualamang kan pahayag ninda. Kung nata, at least magdumang kita, then si Mayor B kung talagang nagduman sa luwa, what transpired? Kung anong Marina Barreta. Ano? Sige. Roger Tarabit, Sir P. Although ko pa contempt kung talaga nagduman sa luwa, pero Yes. nabanggit lang ka sa bago ni Vice Mayor Labruiz, tagarong yan nadahog ko kaya ngaya na may mga efforts naman si Mayor with luwa, tabi Sir Pio. And saka, manangkat, tara niya to na dumanon ang prime water, kirarahi sa parotrong paghinguwa, pero Yan. parte na Sir Pio ka na trabaho. Kung an magsimbag sa naso security guard, ayaw na so effort ta. Kung dumasa na kita sa hagdanan, ayaw na so effort ta. Bako. Basta data sinarado ang pintuan kan DCGB sa gabos na programa tanganing makuan lado ninda. Sige. Roger. Okay. So yan tabi Sir Pio, na nagbutwa sa tinutukan niya tong committee hearing kasabago, may kinaraman sa water crisis mo niyan kan Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya. Sa aga balikan ta yan duman sa tingog kan Banwa. Saro pang report kaya patatadem si Chief Jimmy. Yan, Angel duman na lang sa 5 PM ka. Tasaro na lang na report an mailalaog niya to. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jimmy compadre, barhay na hapon tabi. Maray na hapon pa de. Buang aldaw na asin posible simana pa.
ang durasyon kan declogging and clearing operation kan Duterte Highway, inampong ruta pasiring digdi sa 3rd District. Saklaw na pala niningunyan kan DPWH kan District Engineering sakop ni District Engineer Warren Azotea, kung saan ipig-dispatch sa ang grupo na pinapamayuhan ni Mr. Domingo Abion ang in charge sa paglilinig kan Duterte Highway. Basado sa pakipag-ulay kan DCGP News kay Mr. Abion, big turnover na daya sa DPWH ang manungod sa maintenance kini, and kaya sige na ang linig kan DPWH sindana ang in charge kini sundo na sa mga maabot pang mga aldaw. Yan. Pati sa mga urahig na mga street lights, kasabay sa pigtitiso, asin pig hinguwa, na igwanin na mga ilaw an mga poste, and inian na agihan na discovery kan DCGP News kaso bago on sa pagkaaga asin pagkahapon, yaon pa ang nasabing grupo kan maintenance crew kan DPWH, and posible sa aga sa mga masunod pa tagkoday natatapos na maging malinig ang Duterte Highway, yaon ang presensya kan mga taga DPWH. Roger. Yan tabi pa din mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Parisa Calio, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy compadre. And maray na hapon man dyan. Salamat man sa PYZ Enterprises. Sa paagi ni Sir Raul and Madama Marisa Calio. PYZ, the best man. Mga wireless communications, VHF, installation, gabus-gabus. The best ka mo dyan. Partner yan kan DCGB. PYZ Enterprises dyan po sa Oro Site, Legazpi City. Sa pangaramang kambilog na tropa, salamat kan sa inyong paginanyog, asin mahal na Diyos, an magbantay. Nadagog nin